Nei. Ja. Já. Góðan daginn, kæru keppendur og áhorfendur. Það er engin keppendafundur í dag, þar sem er búið að tala við alla keppendur. En tímatökurnar byrja eftir 5 mínútur. Þannig endilega komið ykkur í stöður og allir starfsmenn á svæðinu komið sér í stöður og höfum gaman í dag. Byrjum á mótorhjólum. Og ef þið vitið af einhverju sem kemst ekki í dag og vill fá að horfa, þá er bein útsending á YouTube frá þessari keppni og þið getið fundið linkinn inn á Facebook síðu bílaklúbbsins til dæmis.
Hvenær ferð þú á stað yfir? Hvenær ferð þú á stað?
bóka kaffið.
Jú. Það sem er skíkurinn, já. Peningar? Já.
það frekar. Hæ. Ég sé ágætt. Nei. Já. Já, og voru þeir ekki til að stilla þegar að prjóna það? Eigandinn er ekki til. Er hann hérna... Nei. Er ekki Haukur frá? Já. Og Selda? Hver er það gert? Það sem átti í korfinu? Það var svört í korfinu. Það er svört í korfinu af honum æs. Kominn í liða. Það er Stessi eða Stessi það var að Kristján Strindur Kristján það var ekki Strindur hann er að segja já, eftir landsmenn en byrju kamera og svo fjórar aftur og svo ekki gauti undir líka það er rosalega á veginn og gulli það er gauði hérna sem á Lóksal já, stefnum já það finnst að það er fjórir aftur samlokur. Það er eina appis. Nei, ég er bara ekki komið í galla, ég hef ekki gert þetta þegar ég er með það. Það er alveg fljótt. Já, ég veit það. Þú er fáir inn í gera. Ánum ekki að hafa þetta, ne? Ó, þetta er ágætt. Aðkoma ágætt með það að gera. Ég er að fara að fá að dræta á okkur. Í búri? Já, ég er á þörfunum. Ég er á þörfunum og Björn er á þörfunum. Það er myndu, hver sjá?
Birgir, Jú, það er kannið eitthvað? bara beintlýs. Það er Chris Ég veit það ekki hvort þú. Nei. Ég bauði mig aldrei. Já, þetta byrjar. Já, svo. Vitið þið hvernig hann er Gauta Möller? Gauta Möller? Já. Hvað fær hann að fæta mörgur annað en að Er það? Og það er með Ólaf Björn. Það er bara klára að gæta. Við erum að taka bara upp margt tíma og það var þetta hótt. Hann var á æfingu í gær. Hann var á æfingu í gær, sko. Hann tók tímbil í gær, tíma á hann. Jú, hann er skráður núna. Það var bara æg. Og við vorum svona fjögur á bara leikæfingu og Nei, það var alveg vitað, sko. Þetta var bara eins og með testum og bumma. Hvað er nammi? Þú ert ekki réttur í keppni. Þú bara þarft að vera með græna stöðvar. Já, já. Það þarf að vera með svona alveg. Já, alveg yfir búrið þegar hann er kominn í þennan tíma. Það er engin undantekning þar af. Þú ert bara að stoppa þér. Já, hann má frá það. Já, í dag, já. Þetta er bara orðið sem mikið hraði og annað, skilur við það. Já, hlaupt upp í brekkuna, það er allt í lagi. Gulli fór 50 sem náði ekki á.
4,97. Ekki 4,87. Það var hlinur í gær. Já, það var hlinur í gær. Já, svo fer það tímabili núna og byggja 4,50. En enn að græja samlokk og sefun eftir í kynni. Nei! Það er rosalega. Hann er líka svo skítléttur Kamarói, sko. Og náttúrulega með svakalega stóra mótor. Hann fór náttúrulega í gær 4,74. Ég veit hvað þú hefur Þannig að hann bakkar þetta svona fullu upp eða hvað? Er það ekki 4,60 og hvað mynd? Nei, eða hvað? Ætti að vera það. Já. Hann er búinn að bakka upp. Já. Þessi bíll á 4,70 eitthvað úti. Við sögum það þegar hann kom til landsins. Kalli í Texas sem átt okkur. Hann var búinn að fara 4,40 eitthvað úti. Alveg eins og hann er núna. Ég held að það hefði $60 eitthvað. Já, pældi því. Allt dótið. Já, þið sjáu þarna hvað verður mikið ódýrara þegar þú þarft að kaupa þetta svona. Já, ég sé þig. Já, var hann að 60? Hæ? Ekki stöpeldi. Nei, ég Ok, var það ekki meira en það? Já. Langar þú ekki að hlaupa með henni? Já, verið... Hann kom eftir mér áðan. Ó, hvað séu þið? Tappa fyrir það. Nei, já, fleiri búin að gata ég. Það er ekki tappa en það. Það er ekki tappa hjá það. Nei, hann hefði það ekki. Þetta snarður ekki að það. Það er ekki? Það er alltaf í sem á að vera. Sverrir var að tala um að kaffinu. Ég veit, lappa út í morgun alveg það. Bara með fyrir kynnin. Bara með samlokk og gos fyrir kynnin, svo er það klart. Þær eru svona, áttum það að það vera. Ha. Já, ok. Hann farið ekki fyrir það, ég veit. Hæ, velkomin hérna á 5. umferð í Íslandsmeistaramótinu í spyrnu og 4. umferð í BA bikarmótinu í spyrnu. Þetta fer nú bara rétt bara að hefjast. Við verðum að keppa í þriðja mótorhjóla, breyttum hjólum, götuhjólum yfir 7. kúbík og götuhjólum undir 7. kúbík. Og svo verðum við að keppa í töluvert flokkum af bílum. Við verðum að keppa í tímaflokkum, þannig að reglurnar virkar þannig að það er bara ákveðið tímamark sem að bílarnir með ekki keyra undir, sem er 8,7, 8,10, 7,5, 6,9 og 6,3 sekúndur. Mismændi gerðar bílum, misspektum. Og svo verðum við líka að keppa í Dorslammer-flokki, sem er sumar af þeim harðskauðustu bílum sem hérna á Íslandi.
út af þarna smá tæknilegum erfiðleikum og svona uppbörðunardóti, þá verður smá senkun mögulega á þessu. Svona þið eru bara að hinka aðeins, það kemur núna hörkukeppni bara. Við byrjum á Dorslað með flokk, sem verður þá bara sunnarskjöld leikið hérna á landinu. Kostar alveg ekstra mikið að gefa mat með. Já, ég skil ekki okkur að það er ekki pizza á staðinn. Það er gammur. Ég kom hérna og það er húndaðar og alveg gáð pizza. Það er svo í samlokk að pizza. Það er ekki pizza heldur það.
182 fyrir halva haugs. Det er at hver hune tekur sigurinn í þessari ferð. Þessi mótor fór niður 6 sekúndur á taktinn auðvitað axlar. Og við sjáum þessi ekki að hann fór 4 mínútur styrktar á hann. Rosalega fínt í því og yfir 150 mínútur ekki 240 mínútur á hann. Næsti braut Ásdís meðstætt síðan þessu móti Uppsala leið sem nú byggja næri ykkur og móti henni fer Kristján Skjóldal aðalspinnur maður hennar Norðurlands og síðan Pontiac Transa með 565 kúbika Chevrolet Guðlíf.
hefur núna svona drag í brautina. Þú sá bílunum búin að spóla þarna mikið, það var að bæta gaupin með að leggja gangi í niður. Þessi tæki er svona gauð að lega gangi mikið og maður þarf alltaf að gefa reglulega touch-up á brautina svo hún verður eins góð og mögulega svo þessi bílar geta náð þessum góðum tímum sem þeir eru búin að vera að ná. Seppi við breytingarnar braut og segja það að þegar endur sinna kemur að alveg góð bara frá núli. Og please, þetta afsækja þessa truflanir og það tækir það virkið. Share igen och personer alltså det gick kan det bygga det då så men people but as a people but you know just me back in the just on that bygge.
Er svo bara einhver sem að hleypur og kallar en veit að hann var núna hvar niður í röðina? Það afsaka tíðina okkur fólk, það var tæknilega yfirleikar. Svo er þetta bara að byrja bara næstu mínútur. Já, þetta hefur Kristi Hörns. Hún ástýr sig og hún er að fara á sín björðu með Tesla. Og hún er að hægja þessu bæði með byrjun á 6.6 breyði. Og það er þarna. Og svo er það með Jón. Það móti með að það ekki fann að móti sér.
6.81 á móti 6.60 á Selvarpá. Fyrstu skópa vinnur á verri tíma. Sekundur getur við blokkað TF í breytiðina í Hörður sem er mót gegn Hansa með 496 búningar, byggt á Kjærlæg. Og móti honum Pétur Freyrík, hann sínum IGOB Borgar að sjálfur Kamó með XT-tókor, sjálfskiptur. Og ofta Power í þessu Borgar, hann ikke bare vente på det dækken, han vil matche, jeg spoler den der, som bør jeg gøre noget sig. Autostillen þetta á, íbúin 8.7 móti 8.91 Hjálmur Péting. Næstu vinna í brautin nægjum Sigurður Markus, hann var síðan mest að gjáta sér. Hann vann í gær. Hann ekki mætti stöðum, það svo sem við auðvitað Sigurður mætti ekki í dag, hann bara að læsa sig Íslandsmeistarinn. Hann fyrir á móti henni, 8. Söðursdóttir. Og hann sé að þetta er 20% hann sé að móta. Sigurður Markus vinner þessa ferðartíma 8.4 móti 8.9 gráðan ásnitti. Það sína eina ferðin, betra viðfæði tóka. Við erum komin í B-Ford motorhjól. Í brautinni nægjum á sínum Suzuki er hann Ólafur Ragnar. Og í brautinni fjær ykkur er hann Davíð Þór Einarsson. Hann er á ofurbreytta hjólinu sínu. Hann er að sprauta. Davíð á 209 km/h hérna. Núna erum við komin hérna í götu hjól. Þessi eru undir 700 kúbík. Í brautinni nægjum ykkur er hún Anna-Heiður Bjarnadóttir sem er á Hondu CBR 600 á móti Í brautinni nær ykkur er hann Eyvindur Jóhannsson á sínum GMC S15 að 710 þannig að vita þetta. Við fengum að byggja líta XS og fengum að byggja líta Edeborg Blása.
frá 6.92 á móti 6.91 hjá honum Eyva. Hann munar bara örlitlu, bara 0,124 sekúndur. Nú erum við komin í G+ flokk mótorhjóla, sem er ekki mótorhjól yfir 7 kubík götuhjól. Það er mjög slanga reglur sem á bara. Davíð Þór, hann er hérna á götuhjólinu sínu, sem er Suzuki GSX. Og hann að segja þess að fyrir tímum 6.85 og 6.92 hjá honum Davíð. Núna höfum við hérna aftur 6,2 sekundur kennitímaflokk. Í brautinni með ykkur verður aðeins að saman sjálfum sér. Og við erum í gæðin en kristnesbyrg. Við erum að kempa okkur í fyrsta skipti í gæðin. Og bara ekki að tíma með að það komið til þessum. sekúndum út í endamarki.
795 og det er 1176 og spólveðsir á Marker. Það stöðuna í ykkur. Sem við sjáum þetta okkur með það er Bauja Kristjánsson, 400 bóku og góð læk. Sigur Markus sem kikkar síðan gæst að kalla og byrja ég fyrir ykkur. Sigurðan segir þess að það er að gefa 841 og 142 og þetta er 878 og 144. Afstættet Sørensdottir á AMC Rambler 460 kubika. Pétur tekur þessa ferð 8.34 á móti 8.28 hefur hann á viðkvæðinu.
Nú erum við komin í 8,7 tímaflokk. Það snjóði þó aðeins. Við erum að keppa einmitt hérna í G- flokk á mótorhjóli, eða það er Mustang Sáttur sem er með XS mótor. Á móti Kristoffer Danielsen á þessu BMW sem ég hef bara ekki hugmynd. Það er með í þessu tæki.
Isetta met 355 Smallblock Chevrolet van Nitro. Al måtte hongen van Christian Stoltal zijn een volk kassa met 565. De Champion, die er keur, skelmen zijn als man niet komen en we weten maar wat zo'n kassa moet doen. Vooraf denk ik, als daar ligt dat jongen man lijkt dit. Dat gewoon een spinnerbal, dat zo'n mooie bedrijf. Stel nog eens hier 6-4 is ja, dat is leuk voor zo. Helvete, 60 meter. 1 varotje op 1. Dat is wat blieuwer staan. Yeah, kom maar zo. Zitten we dat bij? Goed die op. Hier van Volwaardig. Hier bij de Nijver. In de blauwe. Hayabusa nas stavis, körte. Hon är med längtan efter Cavallanito och har på Als we van een aardige verder dan ik, als je een handrijolé, die wordt een eigen of je wordt een fjärrhjul, en niet jouw van Dormer, dat is een Yamaha 600. En bij de jongens die pakket bij Kortehjul undir 20 kubik. Inte bij wat niet jij, we gaan nu van de sinus nu fjärrketten, niet als een blokje. Dat die van 6 aan 168, maar de 7 aan 166. Dat is in de blauwe Suzuki. Ik ben in de fjärrhjul. Allemaal op hem. Han är inte också. Och så märkte där Kawasaki. Han hade gesehen, att det var de 6,57 och det 6,50. Och men 0,08 och det enda markeringen. Detta rosa spännande. Er zijn manieren zeg maar, dat ik niet blok. Hier buiten de nijheuvel. Er gaan in naar beneden op. Aan de kamer op. En ik wil wel een machine die lijkt is. Oh, niet toch? Anna vrouw moet een hakt Oscar Kees in. Han skyt i nye folk på det Mustang. Med 408 motor smida bara.
beint á 6,9 sekúndum mörkunum. Því að flesta spinna ætti bara að vera hug í hug frá tíma. Karl Oskar Geirsson, hann vinnur þetta á 6,93, 9, og þetta er 6,93. Hann munaði bara 0,001 út í endamarki. Stegur þetta 5.6.57 og 6.66 á sæðinu. Á mótanum Hauki Baldvins, hann á sína Toyota Super. En mér virtist ekki, þegar þessi gekk búinn að Haukur með að læsa upp Íslandsmeistaratitilinn. Skegler. Koma hana í
TF-blokk. Ja, dat is 170 blok. Dit is i-point, de 496 blikbak zouden de motor is zero makkelijk. Als je de Jeep Grand Cherokee 6,1 liter en wanneer het je bij dat ik mijlen naar Google Maps het geld aan. Beste huisgebied dat ze maar 4 euro. Zo in van 8,9 want 8,44 dan de zeelmakers. We gaan een jecht zo. En we zoeken inpassen, maar fax is niet. Om te honden. heb je tevreden. Han als je zo het kamer op, bij 1,7 liter, extra op. Helvete! 8,16 met de 48,8. Gaan we beter. Nou, we komen neer bij 8,7, zeg dat ken je wel voor. Ja. Ik ben eigenlijk. Ja, ben ik het Han al Ford Capri met Ford motors en met sterke ik bekoop ik. Dan moet de honden meer gaan storen voor zo. Zo die kan ik op motor die dag. Han, ik heb een Mustang X8, zo was het eigenlijk als motor hier, dus als ik het goed. Op je kan zo tegen het al, ik heb hem niet te vinden. Aber den nie kan er fjorden, we gaan hem sparen. Die grote jong, even schön goed. En dan hebben we een onderhakker, als je de blauwe Suzuki Nijker, of een Davidson, als je de witte Suzuki, Fjärker, afhandelen. Deze twee nummers pakken we ook nog door de Paul de Liek, kijk, die vlogje, dan gaan we daar weer naar de Jonik. De Schier gaat de Finn, of het als je verzekerd bent.
við hana Ásdís Beðstedt, hann síðan þessu mótan Ulfsson, við höfum mig. Þetta bara bara í gær, fyrsta skipti sem hann hefði ykkur til að finna þetta. Náttúrulega 350 kúblar nýtó, hann númer 1 tímatökum. Hann tapaði bara á þjóðskapti á móti Kristjáni. Hann var komið núna að vinna sig upp. Kristján sigur þetta tíma 6:40 á 176 km/h og þetta er 7:08 á 178. Mér sýnist að við erum komin ekkert drópar á okkur. Já, við ætlum að taka hérna smá 10 mínúna pásu, bara út af rigningin hérna. Náttúrulega má ekki dropa á þessa braut, því annars er þetta bara svo skautasvegg. Svo bara, við ætlum aðeins að hika aðeins, vonandi gengur þetta bara yfir og þá getur endla að halda áfram. Þið sjáum þetta. Og munið náttúrulega í þessari pásu bara langsniðast, þá rúlar niður sjálfbunduna rétti á pitinu. Og mögulega með þess að kannski aðeins kíkja tækin og svoleiðis. Og með þessi pásu gengur yfir. Það er sjófn að fólk samla upp einhvern veginn í gang og góðs náttúrulega sunnudag og Vestlumannleiki. Það er náttúrulega annað lögð. Svona.
hann læti þið hafa Mountain Dew og einn samlokum norti. Komdu svo, ég lappa hérna. Mikael, þú manst hvað við vorum áðan. Það er hérna. Eina samlokum fyrir þig, einn Mountain Dew. Og svo er ég hérna. Sama stað. Svein, herru, velkomin til okkur. Ég báðar í henni. Þetta er víslu. Það verður ekkert úr þessu. Það er að hætta. Það er að klára þetta. Nei, þetta. Það var úrslit. Það verður hús. Nei, við getum bara hægt þessu svona, ég vann ferðina og... Já, góður. Þetta er alveg nú. Eða bara haft sömu úrslit og í gær, ég var ekki líka. Nei, þú ert það mikil keppnismaður og þú vilt klára þetta með stæð. Já.
stöðu, fínt og smá. Það er gott að það er. Hvað, þetta er ekki? Nú er það til. Hvað, samloka til? Er til ennþá hérna? Samloka? Það má vera aðeins lengur. Já. Já, hei. Var þetta ekki fylgir? Komið. Já, komið. Það er náttúrulega spurningum ekki hvenær heldur hvort. Hvað sér þið? Já. Hvað til samloku? Nei, þekki að keyra på.
höfum endilega að byrja áhugum. Svo byrja þetta svaklega með minnibíla. Hérna erum við TF-flokk, Ágúst Halldórsson. Á móti Einar Magnús, hann á Super Hughes og FX. Á móti Ágústi, hann á Project Transam. Með 496 byggflokk. Subaru vann þessa ferð. Og ekki áhörðu vinsamlegast til að fara aftur upp í stúku við að pásan okkar eins og staðan núna liðin. Og vinsamlegast hluskistu. Og hann, Kristoffer Daniels, tekur þetta á BMW-fenni sínum, 1049 og þetta er 1035 á nú slóður á mestunni. Hérna í bauðinum nær ykkur, Eymundur Jónsson. Hann á sínum sjáum þessi pickup með XS og blásara. Á mótornum hann Einar Einarsson, hann á sjáum Camaro með XS og Nitro. Þetta þekkir sem gefa einmitt á 6,9 sekúndur á bökkunum. Svo þetta ábygglega spilna sem bara að vera og 7 fyrir hann Einar af, sem tekur sigurinn á móti 7-0-0 fyrir hann Eyvind.
við í braut, hann Hauk Baldvins, hann á Toyota-súpu, SMB 58-600 og 2 túrbínur. Hann þarf að taka staðfyllingarferð út af því að hann áfætt að braut eitthvað í döfurás sinni Haukur lendast í spóli í startinu, 8.54. Götuhjól undir sjörum. Hérna í brautinni nær hann Snorri Þórarinsson. Hann Snorri líka keppa á þessu Östaverks aftur í áfram 7. Þessi þau einmitt að keppa Íslandsmeistaratitil muna frá áttastýrum fyrir þessa keppni. Að muna maður 0,04 sekundum mikið, 6.5 hjá hann Hanna. Svona komið í C-flokk, 6,2 sekundur á spiltími. Axlíðanbyrja bakverður, hann Kristján Skjóldal. Tók klasa með 5.65, Kristján Skjóldal langa fyrir í bara motorsport yfir höfuð. Hann hefur keppt í samspilnu, bakbílu og fólkvæðu og ef ég ekki frá því, hann fikk líka keppt í motorsport. Ég er ekki alveg viss það. Og hann hefur ábyggast tekið númeri ímyndaðir frá motorhjólum alveg dagstæða. Hann er með það veit hefur núna, þannig að hann segja. Það er eitthvað áhuga út, það er alveg áhuga á. Kristján Skjóldal tekur þessa ferð á 6.59 á móti 6.44 með hana Kristjáns. Hann Stjáni vinnur þessa ferð upp á viðbæðsett að gera.
Þetta er grillig góð. Borgaður. Nú er við komin í 8,1 sekundur hérna í tímaflokk og í brautinni nær ykkur og svo fór umfyrsum Mappa XST það er einnig Magnús Víðundarsson og í brautinni fjær ykkur og Jeep Grand Cherokee S30 er Sigur Markus Jóhannsson. Sigur Markus er eitthvað með hann að tryggja sig Íslandsmeistaratitil í þessu flokki því hann er búinn að mæta í hver einustu keppni og svo var keppinautur hans brautur yfir sig í gær og gat ekki mætt því miður í þessa keppni. Og Sigur Markus vinnur þessa ferðartímuna 8:35 á móti 8:60 hjá hann Reynir.
þeir bílar sem hafa báðir núna komið núna 4 kílómetra. Og ég veit núna á hliðinu, þá var ég núna Íslandsmynd sem sagði mér 4:09. Og 230 km hraða á móti 5:80 á 165 þegar hann guður. Sinn besta tíma og Gauti jafn tímabæning síðast. Hérna erum við Einar Beinarsson, Gauti Nægur sem var kamera og svörtum og það er Mito Excelsior. Einmitt núna, hann hefur verið að hann vann síðast en hann hefur verið að koma sér bort hérna til við. Ford Mustang, 79 ára gerð. Hann hefur núna gúltöf, þetta er mér minna í þriðasætti síðan.
68 á móti 6-9. Samstarf með Toyota og BMW. Á móti honum Benjamin Kristjánsson sem er 1970 Chevrolet Nova með 400 smáma. Þessi Nova langa sögur í vagninu, fór 10 eitthvað. Back in the day hjá Bennans og Havas með smáma 15. Og við hefur verið 600 húsmættir litum og okkur fett og... Og það hann Bauja sem tekur þetta, sem það gerir undir með 748, 760. Yamaha höfum við Inga Björn, Inga Ófærdóa. En það brautinni næði okkar áhændu og við brautinni fjæri þetta áhændu. Það var hunda, sigurgerður. Nei, afsakni. Ala hefur Bjarnadóttir. Hún á CBR Hondu 60. Ingi Björn, hann hefur núna búin að undarsýta 3 keppni í röð í þessu flokki. Og hann líka með síst keppni sem var í gær í þessu flokki. Ingibjörn 64, 751. Ég held að með þetta, þá hefur hann ekki sigur í dag. Hann á sínu Kawasaki mæktirna. Hann mikið landormaður. Þessi degi munar bara 29 stigum fyrir Íslandsmeistaramóti. Það með núna gera risa mun og tekur þessa keppni. Hann þjóðstartar á Nóla-Ragnar sem þýðir það að hann tekur sigur í dag, sant? 6:29.6 fyrir Óla.
gær. Þá kemur óbræð kaffið okkar en þannig að bara enginn verður. Kaffið okkar. Það var, þú veist hvað ég Það verður eitthvað óbræð á þér verður. Cadê o Sudapé? Eu quero que você aqui só. Eu vou altar para o Vinnaðsafær 6.90 var fullkomna á móti 6.95. Já bara til hamingju. Þetta bara munar bara 0,3 eða eitthvað, 0,03.
vinsalast ég væri til að minna ökumenn á það að vinsalast standi við ökutæki á öllu tímum. Svona að við höfum ekki verið eitthvað að eltast eftir ykkur. Svo endur það, standi við fucking ökutæki. Getur þá ekki ljósastríu eitthvað? Ekki allt. Það var verið að segja við okkur að þetta var úrslit að renna á. Allar? Nei. Er það ekki flokk? Er það ekki vín? Það er rugglið. Það er eitthvað. Já. En af hverju er ekki hægt að taka ljósastríu? Taka það? Já, hérna kemur Hérna höfum við hann Ágúst Hann er svona sjóla Camaro með 5,7 gaman að mæga að keyra meira Pétur Freyr tekur sigur með tíminn á 8.31 og 8.29 hjá hann Ágústi.
hérna kemur hérna í brautinni fjæri ykkur. AMC Ampler sem að ég bara frétta með 401, ekki með 360 gúrka við. Hóðast Sæðarsdóttir á þessu vín. Og den ákommande Sigur Magnus som Jeep Cherokee ST8. Sigur Magnus tegur þetta berðing á 7, 8 fyrir Gauta Möller og Gulli fyrir 497. 206 km hraða fyrir Gauta, 229 fyrir Gulla. Hann á sínum Jeep Cherokee ST8 og í rauninni hann Reynir Magnús. Hann á Subaru Impreza WRX STI. Þau kunnu
Automatiskt vinna þessa keppni. Áhugum ef hann átti þess aðeins. Hún á AMC Ramfleck fyrir 401 kúbíka AMC mótor. 496 kúbíka Big Box Chevrolet. Og hann Ágúst vinna þessa ferð tímanum 8:26 á móti 8:38 fyrir hann Ástin. Engin hotlóttur það. Íbrautinni nær ykkur áhorfandum er Sigurður Magnús. Hann er á sínum Giga Cherokee SL8. Á móti honum, skilst mig að sé hann Þetta var bara hörku spennandi. Báðir búin að keyra í kringum 8:30 markið. En þessi þeir áttu til viðbæði við ábækja bara einu flýg. Við erum að nagla þeim. Nei, hann Pétur Freyr gæta í spóli og líka vist eitthvað vesen á Sigurður Markúsi. 8:74 á móti 10:14.
Já, núna í F8 sekúndur. Svo hérna í brautinni nær Jan Árni Baldursson, Borgar Klansson með 496 Reynir Magnús, hann er á þessum Subaru Impreza Vappa XST. Þessi bíl eru báðir í kvartunum og er eitra nálægt 8,1 tímanum. 8,17 á Subaru og Klansson og Raunsvík rétt svo undir á 8,7. Og þeir gera báður undir tíma, 8.05 og 8.07 sem er Ágúst Halldórsson vinnur og það kemur minna undir kennitíma. Skilur ekkert í þessu. sjálfur Kamá með XG, hann er búinn að vera að standa sig mjög vel í dag. Það kemur hérna á tímanum. Þessum undir á tímanum 8.07, því annars er það mjög nálægt þessu tíma. Náttúrulega ég veit að gauka bóndekkinu eins og hann á venjulegum dekkjum á móti Kamáum sem hann er á Guðbjörnsvegi.
Og hann Pétur vinnur þessa fæðutíma 8:39 og móti 8:90 hjá honum Ágústi. Ha? Færð þú bikar? Ég fekk ekkert bikar fyrir að mæta. Ég? Já, fjórfjóri. Já. Ég fæ ekki bikar í dag, ég mætti samt. Það er rosa slæmt að mæta spesir og líka. Það er ræðast öðru sér, ég byrja á kalla, þá er ég kalla. Í brautinni, nægja áhorfendunum höfum við hann Pétur Freyr. Hann er á sínum sögulega gaman. Hann hefur eitt tap í dag með okkar sekundserskæði. Á móti honum er Sigurmark. Sigurmark var sem 0-2. Því það að Pétur Freyr vinnur þá alveg svo gerði í gær. Þetta verður hörku spil. Þeir bílar sem keyra svipaða tíma. Afturðurinn kama á móti fyrirhundunum Cherokee. Það tekja tóna fyrskindi í FB á móti Strawberry. Já. Watermelon strawberry bubblegum. Pétur Freyr hefur hann 8:33 móti 8:35 sem því að það verður ein auka ferð. Dæmi þá úrslitin í TF-flokki. Hvað stóðu þetta þrír? Fóku Bessa? Voru þið fullir í gær? Heyrðu, Siggi var að segja bara að stingið til kartaspil. Þú er sko 10 ára áður. Ég var bara að gráta, ég var bara hér, ég var bara... Þeir komu bara hérna beint aftur. Það var bara
í brautinni nær ykkur, Sigurður Markús, í brautinni fjær ykkur, Pétur Friðrik. Þetta er úrslitaferðin í 8,10 flokki. Við núna. Er þetta Sigurður Markús með við stigatæningu? Hann ekki bara búinn að læsa Íslandsmeistaratitli? Við minni Sigurður Markús vann í gær. Svo var einn og kengdi bara dekkur þrjú aðra felg, svo hann að keyra, bílinn bara hópar í ringi, það var ekki að móta, það hálkaðist eða það gangi ekki með. Þetta er náttúrulega ekki eins og Sigurður Markús tryggir sér sigur í dag. Ef við núna kannan Davíð Þór Einarsson, hann er kannski að taka hérna sýningarferð hjá okkur. Eina Íslandsmet, að koma sér niður í 5,6 sekúndur eina mátunda. Davíð fekk 5,70 með 5 andanum á 210 km sem hann bankast á 5,6-una.
495 og 235. Það munar 10 km hraða muni á vegunni. Það sýnir það, hún gjörsamlega að draga sig áfram. Það stóð sér allir í Danmörku. Já, ég var bara að nota endilega þetta orð. Allir sem ég þekki sko, svona, ég veit svona kvölda, hann reynir allt og það er erfum. Það er að stóð sér allir vel. Hvað er í gangi hérna inni hjá mér? Sér líka vinnu í dag í dóstamaflokki. Ekki sá það neitt, það kemur á eftir hérna astflokku bíla og astflokku mótorhjóla. Það sem að þeir hægasta hjól og hægasta hjól og svo haskæðartæki og haskæðartæki, þá geta tvö haskistu tækin sem er skilgreint mótorhjól eða skilgreint sem bíl fara á mótorkóru. Ég mæli bara endilega með að bíða fyrir það. Tökum við bara smá pásu til smá uppgöðu. Engin dolla í dag. Þú kom í gær aftur á móti. Ég fikk hennar hugmynd. En ég náði 6-9. Þá var það 6-9. Ég er bjánum. Lilla Ken. Hæ? Þetta var með þig. Langaði ekki að lækka þig. Heyrðu, Galla. Þetta er rosa. Setja
Já. Já, bæ.
Alvöru? Já. Þegar ég held að við komum til Ísland og fekk á að heyra það aftur í sjálf og klukkan eitthvað orðin og marg. Já. Þannig að ég hjálpaði Þorra í daginn og maður græði skiptum bara í kvöld. Já. Já. En svona getur það gerst. Það ekki? Alveg dreift sko. Það er svona eða 100 áskandi bara í hlutum. Hræðilegt. Hvað er að þá kveikka með uppröðunum að gera? Sko, eins og svo oft áður, þá er ég bara starfsmaður. Og eins og Helgi Garðarsson kom með miklu betra á hann. Þú ert ekki að starfsmaður, þú voru sjálfbólið í. Þetta var svona verkefni í gæri og alveg það sem búið að vinna allar ferðir sem að... Já. Í dag klikkaði ljósið. Það var líka í gæri. Já, það var líka í gær. Það var bröð til fyrir. Nei. Svo kom það til, tók sér upp við, fóðum ferð, vann mann. Svo þurftum við að fara hana aftur. Þá reddaði hann og það var það rétt í ljósið og hann fóð og ég veit hvað ég keldi baka, ég tók rétt beint á bekkinn, næði mér út í gripi, ég hoppa, hann nökk út og Ég skil. þannig að ef að annarkvort það hefði verið beðið aðeins hérna með þetta eða hinn ferðin með talsingin, þá væri ég líka að fá það.
Við ætlum að byrja núna í allt flokk mótorhjóla. Við ætlum að byrja öll mótorhjólum að koma sér upp á rásínu og svo verður að ræða eitthvað upp eftir hvað þið byrjið og hvað þið endið.
Þannig er brautin nær ykkur og Snorra Þórðarson í brautinni fjær. Snorri vinnur þessa ferð á tímanum 7:76 á móti 8:60 hjá Naði. Næst er Snorri að fara á móti hérna, Davíð Þór. Hann ætlar að mæta í allt flokkinn á venjulega hjólinu. Þetta hjólabókin G+, og núna sjáum við smámununakana á G+ og G- hjóli. Davíð vinnur þessa ferð á tímanum 6:92 og þetta er 8:43 hjá honum Snorra. Núna kemur Davíð og hann er að fara á móti sigurvegara okkar í G+ flokki. Hanna Ingi Óttarsson, hann er líka nummer 1 í stigunum fyrir Íslandsmótið, hann er 50 stigum mikil hann og fortsatt hans. Sigur þessa ferðartíma 6:32 á 198 km hraða á móti Davíðsson 6:84 á 180. Nú kemur lokaferð í þessu flokki, jafnflokk mótorhjóla. Það kemur hann Ólafur Ragnars á sínu Suzuki mótorhjóli á móti Kawasaki innum hans. Annars úrslitunum í G+ flokki mótorhjóla og við munum líka að segja Ólafur Ragnar vinnur þessa ferð á tímanum 6:24 á móti 6:44 hjá honum Hrannari. Þegar Ólafur Ragnar vinnur allt mótorhjóla. Nú erum við að fara yfir í allt flokk bíla. Við enda ekki bíla sem er skráðið í það, endilega komu ykkur bara á ráðstöðunum.
Og så ræða ykkur upp eftir lífsínu. Það 14 tæki skráð í Asfok bíla sem er með hana smá bílarna sem er hjá okkur núna. Sumi bílar breyta aðeins til, sumi kannski ekki að setja nýtró í, þeir hafa ekki verið búin að vera að nota og sumi skýtur mörgumenn og skýtur dekkfjandinn hafa. Það ferast eftir. Já, hérna koma fyrstu þeir bílar. Hérna höfum við Kristoffer Danielsson og hérna BMF, fjölskyldubifreiðinni. Og á móti honum er Snorri Þórarinsson. Hann var einnig núna bara að knappa í Asfokki fótahöfða. Núna mætti hérna hans einn knúni Mustang X8. Snorri segja þetta á tímanum 8.91 á móti 10.47 hjá Kristó sem er að Snorri að fara að halda áfram og hann er að fara á móti AMC Ramblerunum sem hann Ástríður Sverrisdóttir á með 401 kubika AMC mótor. Náttúrulega kemur að bara númer 1 AMC að höfuðstöðum Íslands. Ábyggjað líka Rókur. Já, afsakið mig hérna, Ástríður er ekki lengur á AMC-num, hann Leonard Jónsson er núna á honum. Frægur fyrir að keppa á AMC Kremli, markafstöðn og gullspilni. Hann er að fara að taka á honum. Snorra, hann var núna að kera sig á næstunni. Ef það er tæki sem er mikið fótbreytinn og mikli og ná góðum ferðum, það þýðir að þið geta oft bara ekki svakalega keftur. Lenni fer 7.05 á 157 km/h og móti 9.09 á 108.
Með við 7 tíma hjá honum Lenna, þá ábyggir hann að taka dálítinn hringakstöðuna með aðra bíla sem skráður við hann í formu. Þetta höfum hann Jóhann, hann ná Cherokee SL Vinnamanns Sigurðs. Á mótornum fer hann Leonard, hann á 401 knúnum AMC Rambler. Hann fjandi góð hann með núna þegar við hina bílarna sem að fara að koma næst að hann ábyggar að taka þetta hringakstur með það tíma fyrir bílarna sem gíra 8,6 sekundar, hann var hérna hálfu sekundu fljóðar. Leonard fyrir tímanum 7:001 á 157 km og mútið 8:33 á 142. Núna höfum við hérna komin inn í burnout-rýmið. Hann Ágúst Halldórsson, hann á sínum tóndegn, hann á 46 kúbika Big Block 7G.
brautina. Leonard Jóhannsson 7:00. Það höfum við hann Pétur Freyr. Hann í öðru sæti í TF-flokki. Hann núna frá móti hún Lenna eina færin. Lenny kominn inn að fæðinu. Þetta er nú á 4. fæðinu sem við erum að taka. Hver einasta búinn að vera á 7:0 markinu. Lenny fer 7:00 inn að fæðinu. Þetta fer bara svo bakki bíl. Bara alltaf 7:0. Hérna kemur hann Reini Magnús Guðmundsson, hann á Subaru Impreza Vappa-X STI. Hann var núna fram til Lenna for å taka sina 5. färg. Så last stod den i smansi där blir sådana. Han fær han. Han fær han på motorn. Den kalde fer ut til kjønnstunter. Leopold hadde kommet inn av færden, 5. færden hans. Av måte hånden med Reini Magnús, Subaru Impreza. Aftasynda, engan afturka, afturhundur á grunnslippum. Og náttúrulega frá AMC ekkert ofurþekkt merki. Lenny með 7:12 á 157 km/h. Núna kemur hann Karl Óskar Gesson. Han á Ford Mustang 1979 með 408 Borowski Racing Indes spíða Ford motor og
sjá til hvort þú sem nota nýtró eða ekki. Alveg eins. Keppti í úrslitunum í 6 IG-flokki. Hann Einar Arn Einarsson á móti Kaktuska Gísla. Spurning hvernig þið á að stakka nýtóðina á kamerunum, því annars þá hann náttúrulega ekki of mikið roði innan í mústakinn, sérstaklega með hann á flöskunni.
6.97 á kameranum einn. Hérna kemur hann, Sævar Páll Stefánsson. Hann á sínum Mercury Comet GT 330 kubika, Ford-motor og turbo. Hann har motorn færdig með sin 408 og Nitro í motornum sínum. Báðir með Windsor-based Ford-motor. Hann er að smíða upp á 350 Windsor, stækkaði mismunandi gerðum. Einan stækkaði upp í 303 kubik og annar stækkaði upp í 408 kubik. og þetta er 668 á Sæðvæg. Næst hérna kemur hún Ásdís Meðstedt. Hún á þessu modell Ufsunon Plate 400 svona bara bygg. Hún búin að keppa meira með allt byggamóti á BR og í dísismótinu sem því að hún búin að rekka sinn helviti mikið stigur fyrir þannig flokk. Hún næst að fara á Monte Kart í fjórðu ferðin hans, 408 kubika Windsor Nitro. Já, hérna kemur Kart. Motor á móti henni Ásdís Meðstedt. Hún á 400 Tesla. Það er því að hann getur sigur flokkum síðast en með Nitrónu þá hefði hann þetta verið bara neittari flokkum sem Ásdís var að keppa í.
lagi fer 635 á 180 km/h og 660 á 180 km/h. Hann var hræddur við hitamælinn á Mustangnum eftir að taka þessa ferðir, svo hann hefur ákvað að hætta í allt og gefa Stjáni skjól og þá fara staðfestingarferð. Næst mun að Kristján skjóta á móti Kristens Brynja. Hann fór 6.30 best. Hann var ábyggað að vera svipaður tíma. Býst við nefnir þessi ynka búinn að fitta með í nýdróinu. Það góð spurning. Þetta bíl sem að trakka var með fáanlega. Það ekki var klálega að tróði meira í korki á sem eitthvað datt út. Sögulegt í ferðamönnum. Hann var greinilega að nota nýta fyrir það að bíllinn hreyfðist ekki í startinu. En hann Kristens er núna með Datsunin sinn. Hann er með 4,5 kubika motor og nýta. Það er spurning að þessi slagta í föður bara sem hann spá.
62 og þaðanlega vinnur hann allflokkin. Þá var keppnina í dag liðin. Svo kemur bara hana verðlaunafendingina. Ég ætti við slagdóðunina hjá Bílaklúbbs En því annars þá náttúrulega bara þökkum við sjálfboðaliðum, keppendum og áhorfendum endilega fyrir. Og ja, þetta.